Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayyuhal musyahidun. Naltaqi ma'i Angga Eka Firmansyah. Al-musyahidun. Bada al-musim mutabadul Bojonegoro, Jawa Syarqiyah. Al-matarul ghazir yuktarun birrihi syadidah asabat fi ba'di wilayati Bojonegoro. Ar-rihu syadidah allati tu'addi ila qubbatal masjid. Fil qaryati Sidomulyo Kedongadem Bojonegoro. Torot ila sahatil masjid. هذا هو حال قبة المسجد في قرية سيدومulyo Kedongadem Bojonegoro بعد أن أصابها المطر مصحوبة بالريح الشديدة التي وقعت في يوم الجمعة 22 أكتوبر 2021. شدة الريح جعلت القلبة طارت وسقطت حول 20 مترا في ساحة المسجد. بعد وقع ذلك الحال جاء السكان إلى المحل